الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял жамагӀат, диналъул вацал. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين абун. Гьелъул тафсир бугоха, хириял диналъул вацал, гьудулзабийила, гьалмагълъийила къиямасеб къоялъ, гьеб мехалъ цоцае кутакалда тушбабилъун, цоцазе данде гӀайибал гьарулеллъун рукӀунела къиямасеб къоялъ, гьеб мехалъ Аллагьасукьа хӀинкъарал муъминал гьалмагълъи, гьудулзабини хутӀун гьез гьабуларила. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ ГӀали асхӀабас абулеб буго, Аллагь жиндаса разилъаяв, кӀиго муъминав гьудул вукӀунилаха дуниялда тӀад, гьединго кӀиго капурав яги фасикъав гьудулзаби рукӀунел. Фасикъав руха мунагьал гьарула, тавбуцин гьабичӀогун мунагьаз даималха. Гьанже дов кӀиявго муъминал гьудулзаби киналха рукӀунел? Дов рукӀунаха цоцазе щиб хӀажат ккананиги цоцаеги ратулел, гьединго цояс цо шаригӀалдаса бахъараб, исламалда данде кколареб гьабул батанани, досие насихӀатги гьабулев, лъикӀабщинаб ахираталъеги дуниялалъеги лъикӀабщиналъе, гьеб мехалъ досде гъоб гьабейинги малъулев, квешлъиялдаса довги цӀунулев, цоцаца цӀунулел гьедин гьудулзаби. Гьанже гьезул цояв муъминав холила. Аллагьас къадаралда ккун холила цоявха. Гьанже БетӀергьан Аллагьасда цере чӀеларищха? ЧӀолелъул. Аллагьасда цере чӀараб мехалъ дос абула: «Я дир Аллагь, я дир БетӀергьан, гьав дир муъминав, гьеб мехалъ лъикӀав гьудул, диналъул вац таниха дуниялалда, дун ахираталда вачаниха дуца. Гьав дуца дун гьале тӀадегӀанги гьавуниха, дуца дие даражаги кьунин. Гьеб мехалъ гьадинан дуца ахираталда вачанхъа, вачунагун гьединан тӀадегӀанавлъун, гьединан хириявлъун дирго гьудулги гьавейин», – абун. Гьанже ахираталда щвараб мехалъ гьал кӀиялго барзахалда цоцазе къунчун, цоцае баркал кьун рукӀунаго дуниялда цоцазе насихӀат гьабиялъухъги, гьеб мехалъ жал щивав цояв сабаблъун цоцае щвараб даражаялдаса кутакалда рохун, цоцазда къунчун баркул рукӀуна гъол кӀиялго диналъул вац. Гьанже гъол кӀиявго капурав яги фискъалда рукӀунел, дов гъозул цояв холила. Гьанже хвараб мехалъ гъоб ахират хӀакъалъун батиларищха, Аллагьас цеве чӀезе гьавулев вуго гъов, гьеб мехалъ хӀакъаб батиларищха гъосда кинабго жо? Гьеб мехалъ кантӀиларищха гъов? Гьеб мехалъ цӀакъ ракӀ бакъван, гъоба гьеб мехалъ расги жо батичӀогун, цӀакъ гӀодовегӀанлъун, басралъун, гьагъадин цеве чӀолев вуго. Гьанже дос абулеб буго гьеб мехалъ Аллагьасе: «БетӀергьан Аллагьин, дов дир гьудул вукӀаниха дуниялалда вугев, фискъалда хьвадулев вугев, гьеб мехалъ гьеб яги куфралда хьвадулев вугевха, гьебго жо гьабул дунги вукӀаниха. Гьадинан дуца дун гьанже басра гьавунин, ахираталда гӀодовегӀанги гьавунин, гьанже гӀазабалъеги мустахӀикълъанин дун, дуца гьаб дие гьабураб досиеги гьабин, Аллагь. Гьадинан гьабин досиеги. ГӀодовегӀанги гьавин, Аллагь, гьев. Гьес малъан диде квешащинаб жо гьабизеги, гьес тӀаманин дун мунагьал гьаризеги, гьес диде цо ахираталъулги бицинчӀин, гьес диде цониги Аллагьасул хӀинкъайин абизеги абичӀин, гьадинан дун гӀодовегӀан дуца кин гьавурав, гьедин гӀодовегӀан гьавин гьев дир гьудулги». Гьанже гъовги холарищха гъоцевги? Гъов хвараб мехалъ кӀиялго данде гьарулила гъоб туснахъалъур. Гъоб бугоха яги алжаналде инегӀан лъикӀа агьлу барзахалда рукӀун Аллагьас тун, жужахӀалъул агьлу туснахъалъур рукӀун тун, сижжин абула гъолде. Дора данделъулел гьанже гьал кӀиялго квешал. Гьанже батичӀо гьабулеб цоцазе, мун сабаблъун ккани дие гьаб. Мун сабаблъун дие гьаб ккани, цояс абулеб буго, гьагъадинан цоцазе тушманлъиялда рукӀунила гьев кӀиявго гьудул. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб гьудуллъи, диналъул вацлъи, гьаб кӀудияб кутакаб жо буго гьабха. Гьеб мехалъ цоцазе кӀалалдалъун гореб, ракӀалдалъунги жиндиего бокьараб жо гъосиеги бокьун, гьеб мехалъ гьединан цӀакъ тӀаде босун гьабизе кколеб жо букӀунебха. Амма мун дир диналъул вацин ва гьудулин абун хӀебтӀоларо гъоб, гьеб гъуре гӀемер гьаризе кколел жал рукӀуна. АсхӀабзабазул багӀазалъ абунила, Аллагь жодоса разилъаял, Гьез абунила микьго жо гьабизе жив гӀажизлъанани, микьго жогӀаги тогейила гьес. Гьеб микьго жо гъоб гӀажизлъаралъул бакӀалда чӀолила. Гьанже щиб жоха гъоб? Гъолъул кириги щолила. ТӀоцебесеб, жиндие бокьанани, радакье вахъун тагьажудал как гьаразе, гьебги жинда кӀочӀунани, гьевги кьижанани, гьанже досие радакье вахъине бокьун батанани, дос къаде гӀасилъи гьабугила Аллагьасе. Аллагьас гӀасиго хьвадугила гъов. КӀиабилеб, жиндие бокьананиха суннатал какал, то есть суннатал кӀалал ккозе, гьеб мехалъ гьевги кӀалги биччан вукӀунеги хӀалалъ, гьес жиндирго мацӀ цӀунейила мунагьалса, гъибаталдаса, бегьуларищин жо бициналса. МацӀ цӀунейила, Аллагьас гьев кӀал ккурав гӀадинан даража щвезабула Аллагьас гьесие. Лъабабилин абулеб буго асхӀабзабаца, жиндие бокьанани гӀуламаазул, гӀалимзабазул даража щвезе, гьезул гӀадаб хиралъи щвезе, гьев гӀадин жив Аллагьас кӀодо гьавизе, гьесила Аллагьасул кӀодолъиялъул, Аллагьасул къудраталъул, къуваталъул пикру гьабейила. Кин Аллагьас гьаб бижараб ва гьаб бакъ хьвадилеб буго, моцӀ хьвадилеб буго, гьаб бакъалъ бензин тӀолев, гьаб бакъалъе энергия лъица кьолеб гьадин хьвадизе? Цониги жо букӀунароха хьвадулеб, энергия кьолеб жо гьечӀунани. Например, инсанасда кӀоларо хьвадизе къут гьечӀунани, я кваназе, я гьекъон гьечӀунани, гьагъав чи хьвадуаро, цо моцӀисан гӀодов кколарищ гъов. Гьединго машина бокьараб жо, гьалъ къваригӀуна ток, бензин, солярка, цо энергия. Гьанже пикру гьабила гъос бакъалъул, моцӀалъул, цӀвабзазул, сордо-къоялъул бачӀунеб буго, хьвадилеб буго, гьаб кин, гьаб лъица чӀезабун бугеб, гьалъе энергия лъица кьолеб бугеб. Гьагъадин пикру гьабила мехалъ гъосда Аллагьасул къудрат, цо ремонтал хӀажалъичӀогун, щиб жо гьагъадин, щиб бокьул гьагъадин букӀин кканиха. Гьединаб пикру гьабила гъос. Ункъабилеб, жиндие бокьун щив чи вугонаниги, гъазаваталда рахъунел гӀадамазул хиралъи щвезе, гьанже аса гъазават вахъине кӀочӀунани, жинца гъазават гьабейила шайтӀангун, жинца гъазават гьабейила жиндирго нафсун. Гьеб мехалъ щвелила унгогал гъузатазул гъазаваталдаха, гъуре рагъулъ рахъарал гӀадал чагӀазул кири кьолила Аллагьас гьесие жиндирго нафс къине гьабунани, шайтӀан къине гьабунани. Щуабилебин абулеб буго доз, жиндие бокьун щив чи вугонаниги садакъаялъул кири, жугье садакъалса, садакъа кьезе ресги гьечӀого асие, гьанже гъоб кьурал гӀадал кири бокьун, гьесие малъейила жиндаго лъараб лъикӀабщинаб жо гӀадамазде. Гьениб Аллагьас садакъа-хайрат гьабурагӀансеб кири кьолила Аллагьас гъосие. Анлъабилебин абулеб буго, жиндие бокьун щив чи вугонаниги, хӀеж гьабизе хӀежалда хӀалги кӀола гьечӀонани, рузман къоялъ, рузманалда вачӀиналда тӀадчӀи гьабила гьес. Рузманалда вачӀун хӀеж гьабурагӀанси кири кьолила Аллагьас гьесие. Гьанчи анкьабилеб, щив чи вугонаниги жиндие бокьун, постоянно гӀибадаталда рукӀунел гӀабидиназул даража щвезе, гьезул гӀадаб хиралъи щвезе, гьес лъикӀлъизарейила гьал гӀадамал. Ай, цоцазда гьоркьоб тушманлъи бугел, цоцазда гьоркьоб барщун ругел, цоцазда гьоркьоб дагӀба-къец бугел диналъул вацал, гьезда гьоркьоб маслахӀат гьабейила гьес. Гьеб мехалъ щолила Аллагьас кьолила досие гӀабидиназул даража. Дагьа-макъ гӀибадат гурин гьабуларев чи вугонанигицин. Гьелъ бищунгони жив сабаблъун гьеб тушманлъиги къецги ккезеги тогейила гьес, жив сабаблъун. Ккаразда гьоркьоб маслахӀатги гьабейила. Ахирисеб микьабилеб, щив чи вугони жиндие будалаазул даража щвезе бокьун, гьаб бугони бищунгони. Гьесила гьадинаб ракӀалда корги лъун, цо пикру гьабейила, лъикӀ пикру гьаб ракӀ-ракӀалъ гьев разилъейила, жиндиего разилъулеб, жиндиего букӀин бокьулеб жо, жиндирго нафсалъе букӀин бокьулеб жо, ракӀ-ракӀалъ бокьейила гьесие диналъул вацазеги букӀин. Жакъа бокьун метер бокьичӀун гуреха кидаго, ракӀ-ракӀалъ бокьейила, гьеб мехалъ Аллагьас будалаазул даража, гьагъазул кинаб даража бугеб, гьединаб даража кьолила гьев чиясе. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъер цоги цӀунизе цо дагьаб захӀматаб жо буго мадугьаллъиялъул хӀакъ. Чанги букӀуна, жиндирго кӀалтӀа берцинаб бацӀцӀун, кӀалтӀуги гьабун, гьеб мехалъ машина мадугьалз кӀалтӀа лъолеб. Чанги букӀуна бахъараб рак, жиндирго кӀалтӀаги бачӀугун, мадугьалз кӀалтӀи балеб, данг цо рокъов вукӀуналли авин гьабун. Гьеб мехалъ чанги вукӀуна гӀанкӀу хӀелеко, гьеб мехалъ гӀачиял боцӀи, гьеб мехалъ мадугьалсул бахчани бечелеб гъосул хур кваналевха, гьеб мехалъ гъосе абунги букӀун буго хӀалалъ, ле гьеб сетка къа, гьеб жо щула гьабейин абун, гьеб мехалъ гъодинал цо бакӀлъеби кколел руго нилъехъаха. Дов Лукъманул ХӀакимица васият гьабулеб буха васасде, жиндир васила гъов, гьеб мехалъ, чан сон, азарго сонищ, микьнусго сонищ барав чи вукӀинчӀищ, гӀемер сон арарав, гӀемерал аварагзабазул цадахъ дозие хъулухъги гьабулев, хӀатта Къуръан, хӀатта хилиф буго, гьав авараг вукӀан цояц абулеб буго, кӀудияв Аллагьас вали вукӀан цояс абулеб буго. Дос васасе васият гьабулеб буго, я дир васила, гьаб дуниялалъул къокъагощинаб сонабацаха, жинца бакӀабщинаб жоялъул баччичӀеб жо течӀила, мах, гамачӀ, кутакаб бакӀ-бакӀщин баччанила, амма вакӀав мадугьаласаса баччизе бакӀаб жо батичӀила цониги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъ гьединан мадугьалас, гьединан гамачӀ гӀадан, мах гӀадинан бакӀал рукӀине бегьилищха, жакъа нилъер гьабгощинал хӀадисалги, гьабгощинал дин исламалъул харбалги рицунеб мехалъ, нилъер лъазеги лъалеб мехалъ. Гьелъ гъодинаб жо нилъехъа ккун бугонани, гьединго жиндирго канализация, цо бухъизеги бухъун, цо дуниял унаро гъолъухъ, бухъизеги бухъун, цо кольцо лъунаниги, бахчи ахад жиндир бахчиниб, яги жиндирго рукъалда цебе цо донкӀоги бухъун, къватӀиб махӀ баинар куцалда, гьагъадин гьабизе рес бугеб жо, къватӀиб нагла рахъинсан мадугьалихъехун беччалеб буго. Гьеб мехалъ, гьединго жиндирго лъалъаралъин заманал къинабичӀогун, дардариялда мадугьалихъ бахчани беччан, досул бахча гӀалгӀазабулеб буго лъица. Гьединал жал нилъ бусурбабилъун рукӀун ругел хӀалалъ, нилъеца гьеб жо гьабунани, нилъер иман камилаб букӀунаро, диналъул вацал. Нилъер бадибчӀвай бихьизабула, гьелдаса тавбуги гьабун, дов мадугьал тӀасаги лъугьине гьавун, гьеб жо хисизабизе ккола нилъеца. НокӀого, нокӀого заман щвана нилъее гьеб жо гьабизе. Гьединго бокьар даже хӀатта рагӀадцин, бакъ бачӀин тола гьечӀунани, имал борхат мина букӀун, яги гьединщинал жалцин учитывать гьарун, яги гьабизе рес батичӀо тӀаса лъугьинегӀаги гьавун, цо санагӀалъ гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, гьединаб бакӀ. Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абун буго гьедун: «لا يؤمن، لا يؤمن، لا يؤمن، والله لا يؤمن», – абунха. Ай, иман камилаб букӀ, иман лъоларила, иман къабул гьабуларила, къабул гьабуларин гьедун авараг лъабго нухалъ. Вагь, асхӀабзабаз гьикъун буго, гьитӀинаб рагӀи бугищха, авараг гьединха лъабго нухалъ, иман лъоларила гьев чияс къабул гьабуларин абураб. Гьанже асхӀабзабаз хӀинкъун цӀехун буго, я Бичасул авараг, щалгӀаги гьел лъил иман къабул гьабуларин абун, аварагас абун буго, гьединав чиясулинха къабул гьабулареб иман, жиндир заралалдасан, жиндир санагӀалъ гьечӀолъиялдасан мадугьал божарав гьечӀонани, гьесул иман къабул гьабулареб. Авараг гьедар жо буго гьеб. Гьединго, хириял диналъул вацал, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица бицунеб буго хӀадис, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасда аскӀов бищун лъикӀав, бищун тӀадегӀанав чи вугила, жиндир гьалмагълъиялъе бищун лъикӀав. Ай, гьелъул магӀна щиб, цо жив аскӀов вачӀаха, цо хӀалкъан инсан лъугьунарев. Нилъ рукӀин бегьуларо, дун аскӀов вачӀараб мехалъ, дир гьалмагълъиха цо дун аскӀов вачӀиналъун гъозие цо дискомфорт лъугьунеб куцалда. Дун аскӀов вачӀиналъун гьалмагълъи бохулеб куцалъ дун вугонани, гьеле гьев чи вугила Аллагьас аскӀов бищун лъикӀавин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго бищун жиндир мадугьалзабазеги лъикӀав гьевги вугила Аллагьас аскӀов бищун лъикӀавин абунила. Гъов ГӀабдуллагь ибну Мубарак абурав кӀудияв Аллагьас вали вукӀанаха, досул мадугьал вукӀун цо жугьутӀав. Гьанчи дос мина бичулинган багьа чӀван буго 2000 динар. Вагь, ай 2000 динар кьолар гурин элъухъ, 1000 гуронин абун буго, гъос абун битӀар бугин. Гьаб 1000 бугин рукъалъухъ, гьаб 1000 бугин гьев ГӀабдуллагь ибну Мубаракил мадугьалзабаз кьезе бугин жинца. А мина бичулеб мехалъ цинги жугьутӀасин, гьаб мина бичун жо инагун, дозие бикьизеха мадугьалзабазе, бикьизе гьаб гӀарац абун миналде. Гьан доб рагӀун буго ГӀабдуллагь бин Мубаракида, ГӀабдуллагь бин Мубарак досаса вохун, досаса разилъун, дос гьеб минаги майин гьеб миналъ гӀарацги дуе, мун гьанис вахъунгин абун, абунила ГӀабдуллагь бин Мубаракас босана гъосул минаха. Гъо миналъ багьа гъосие кьунила. Гьединаб жо буго, хириял диналъул вацал, нилъеда гьитӀинаб жо ккараб, гӀемал гӀиси-бикъине жо нилъеца тараб жо, гьаб гӀиси-бикъине тараб жоялъ мадугьаласе дагьа-даккун зарал гьабул бугони, доб кӀудияб батӀи бахуна Аллагьас аскӀоб, гьелъ халабиз ккола нилъеца щибаб къойил гьабун бажаричӀони, цо анкьижин цо нолъ ургъиз ккола, вагь, дидалъун мадугьаласе зарал ккол бугищ, дидалъун гӀадамазе зарал ккол бугищ, гьудул-гьалмагълъи, если эмахалъ дун вачӀиналъун комфортищ бугеб, дун аскӀов вачӀиналъун яги дун аскӀов вачӀиналъун гъозул цо ракӀ багъа-бакарун, цо хӀинкъун, цо дискомфортищ лъугьун бугеб рекӀелъ. Гьедин жоялда нилъ ва нилъеца пикру гьабунанани, гьелъул ахир лъикӀаб бугин, хириял диналъул вацал. Гьанже Аллагьас нилъее киназего кумек гьабеги, бицарал гӀамал гьабизе тӀоцебе дие, гьелда рекъон хьвадизеги. Аллагьас нилъ гьареги мадугьаласдасан нилъее захӀмалъи батанани, гьеб захӀмалъи баччулесасан гъосе тӀаде кӀанцӀичӀогун, гьединго нилъедасан гъосе захӀмалъи ккол бугони, гьеб хисизабулесан, гъосе бигьалъи гьабулесан гьареги Аллагьас нилъ.